Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui awˬ htaꞈ hpawˇ lo teˇ k'o hk'e leh, k'ehˉ suh te leh ha lehˬ ve hk'e le cawˬ htawˇ kaꞈ, nyi ma awˬ hk'aw lo teˇ k'o hk'e leh dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ le, na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ biˇ sheˆ taˍ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ceˇ. Cawˇ yehˬ liꞈ henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, aˉ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ hui htaꞈ le pressure hpehꞈ tcuh ve, ဖိအား hpehꞈ tcuh ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cawˬ hk'e leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ chehˇ ve, chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ yaˇ nehˬ awˬ pon daꞈ ve dawˇ law kuiˬ leh awˬ g'euˆ paw piˇ g'a ve awˬ tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ lawn lonˉ te ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ lo chi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le, laiˉ hpawˇ lo ngaˬ hui htaꞈ hehꞈ hkehˉ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ nehˬ g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi ve le le, leuˆ yuˬ tuˬ ve peh jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, dawˇ cheˆ ve le, decision tehꞈ k'oˆ ve ဆုံးဖြတ်ချက် chaˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a biˇ g'a te ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaˇ nehˬ g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, kanˉ chi hk'e ve htaꞈ maˇ chaweh g'a te chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a ca kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, lehˬ teˇ ceuˬ le le hpawˇ lo yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ pon leuˆ yuˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le ve hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve, ngaˬ hui htaꞈ hehꞈ hkehˉ laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ g'a hpfuhˇ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ pon lehˬ dawˇ law kuiˬ hk'aˬ hk'aw lo le le, awˬ g'uˇ suhˍ g'a toˇ tuˬ ve yaꞈ k'aw hk'aˬ teˇ caˆ lo ngaˬ hui g'a k'ai tuˬ ve le k'oˆ ve ngaˬ hui dawˇ cheˆ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, teˇ kaˬ le le teˇ ceuˬ le le le, luˬ k'ai paˆ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Hpehꞈ gaˇ ve hk'e hpehꞈ piˇ-oˆ le. Iˉ kaˆ hk'aw lo shi yaꞈ e chehˇ ve suhˍ paˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo gaˬ leh hk'aˬ teˇ hk'aˇ leh k'ai tuˬ ve maˇ shiˍ le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ yaꞈ piˇ chi hk'e ceh a shaꞈ teꞈ e yoˬ k'oˆ leh, luˬ k'ai chehˇ ve shuˆ k'ai chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'o yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ lawˬ ceˇ. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ law kuiˬ piˇ g'a leh daꞈ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo sheh maˍ g'a ve awˬ ti teˇ maˬ cawˬ sheˍ. Oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le, awˬ g'uˇ suhˍ lo g'a toˇ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw chi htaꞈ kehˉ leh hk'a leh mawˬ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ hk'a leh cawˬ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon le, naˆ hoꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw g'a toˇ htaˇ maˇ g'a paiˍ tuˬ, hkui htiˆ maˇ g'a paiˍ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo yaꞈ k'aw toˇ puiˉ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi chi cawˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ te chehˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'a leh yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o hk'a leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ tehꞈ k'oˆ ve ceˇ cawˬ chi ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ chehˇ le k'oˆ ve awˬ lawn chi, saˍ laꞈ lonˉ Doctor Suh Tiˇ haˉ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ k'uˉ teˇ k'uˉ awˬ hk'aw lo g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, awˬ ha nyiˇ maˬ yaˇ nehˬ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo chi hk'e mawˬ chehˇ ve ceˇ. Awˉ lawˉ peu teˇ maˬ hk'e hk'a leh supermarket ceˇ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ tehꞈ k'oˆ ve ceˇ cawˬ chi ve htaꞈ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo supermarket leh shuˍ ve ceˇ. Supermarket k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ k'o k'ai leh ca vuiˬ e ve, maˇ heuˆ gaˇ k'o maˇ k'ai ve, k'ai k'aꞈ hpehꞈ ve maˇ k'ai k'aꞈ hpehꞈ ve le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, aˬ miˍ maˇ laˬ ve htaꞈ pa taw leh le, haw jaˇ ve htaꞈ pa taw leh supermarket hk'aw k'ai k'o hk'a leh gawˬ e g'a chehˇ ve, oˇ hk'e le ve heuˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw leh g'a k'ai ve kaꞈ cawˬ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'a leh mawˇ awˬ suhˉ gaˬ la ve htaꞈ pa taw leh aˬ htoꞈ ma ve naˍ dawˇ k'o စိတ်ဝင်စား leh k'ai ve, chi hk'e te nyi mawˬ chehˇ ve awˬ ha chi teˇ ceuˬ cawˬ ve ceˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'o aˬ ma ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a le, yehˬ k'a yaˇ hk'e le te nyi mawˬ chehˇ ve ceˇ. Yehˬ k'a yaˇ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ na g'a daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tuꞈ hkanˍ ve hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ g'a fawˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ g'aˇ chi awˬ ga piˇ ve, peuˬ k'o hk'e leh teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ na g'a piˇ daꞈ ve, teˇ g'aˇ loˍ kuiˬ teˇ g'aˇ ga daꞈ ve le. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ yaˇ nehˬ ve nyi mawˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo nyiˇ maˬ chi hk'e te cawˬ ve tehꞈ liꞈ k'uˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o yaꞈ hk'aˇ htawˇ yaꞈ nyi maˇ oˬ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chaw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ nyi mawˬ hk'aˇ chi nyiˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ cawˇ le k'oˆ k'o, supermarket hk'e le ve htaꞈ dawˇ cawˇ ve ceˇ. Heuˆ gaˇ ve cawˬ k'o ca vuiˬ e ve, maˇ heuˆ gaˇ k'o maˇ ca vuiˬ e ve le, k'ai gaˇ k'aꞈ hpehꞈ ve maˇ k'ai gaˇ k'aꞈ hpehꞈ ve, chi hk'e le ve ပုံစံ hpehꞈ chehˇ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma le, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e le hpehꞈ chehˇ ve le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ha kuiˬ pa haˉ chi teˇ maˬ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui awˬ htaꞈ hpawˇ lo teˇ k'o hk'e leh, k'ehˉ suh te leh ha lehˬ ve hk'e le cawˬ htawˇ kaꞈ, nyi ma awˬ hk'aw lo teˇ k'o hk'a leh dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ le, na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ biˇ sheˆ taˍ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ceˇ. Cawˇ yehˬ liꞈ henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, aˉ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ hui htaꞈ le pressure hpehꞈ tcuh ve, ဖိအား hpehꞈ tcuh ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cawˬ hk'a leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ chehˇ ve, chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi lehˬ, yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ hk'a leh ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ supermarket hk'e le, nyi ma hk'aw mehˆ shiˍ hk'aw hk'e te nyi mawˬ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ Caˍ Pawˇluꞈ lehˬ Tiˆmoˉseˍ htaꞈ maˍ piˇ taˍ ve, nawˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon, tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, daꞈ kehˬ leh yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ ve henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui tcuh yaˇ Pawˇluꞈ lehˬ Tiˆmoˉseˍ htaꞈ maˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve lehˬ le, Caˍ Pawˇluꞈ chehˇ kuiˬ awˬ lo chehˇ leh ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ hk'aˇ leh maˍ piˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ hk'aˇ maˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ te cawˇ ve kanˉ awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ hk'a leh, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ lawn ehˉ shehˆ law te ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Naˍ baˆ teˇ maˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon yaꞈ k'aw sheh maˍ paˍ g'a hpehꞈ ve tehꞈ, awˬ lawn peu teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te yawˇ hui awˬ hpfuhˇ taˍ le, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui awˬ hpfuhˇ shawˍ tehˆ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aˇ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ ve, cheuˬ ve yaˇ nehˬ g'a hpehꞈ ve, awˬ htaiˍ mvuh ve yaˇ nehˬ g'a hpehꞈ ve, peuˬ leh yawˇ htaꞈ shu dawˇ cawˇ laˇ ve awˬ ceuˬ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a hpehꞈ ve, chi hk'e cawˬ htaˇ yawˇ awˬ to yawˇ awˬ hpfuhˇ cawˬ ve tehꞈ g'a hkanˍ caˇ ve ceˇ. G'aˇ shehˍ hpaˇ maˇ hpehꞈ leh teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cheuˬ le, peuˬ k'o awˬ htaiˍ mvuh ve kaꞈ maˇ cawˬ le. Chi hk'e le hpehꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ lehˬ teꞈ chiˉ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ law, ngaˬ lehˬ teꞈ chiˉ yehˇ caˇ maˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law k'oˆ leh, a shu yawˇ ve yawˇ awˬ hpfuhˇ htaꞈ taˍ nehˬ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai la ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'e leh chi hk'e maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve ceˇ cawˬ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon le, taˇ cheˆ maˇ g'a ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, awˬ hpfuhˇ taˇ cheˆ maˇ g'a ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui yaꞈ k'aw beˆ maˍ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ le. Ponˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ceˇ cawˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceh yoˬ le. Saˍ laꞈ maˇ saˇ maˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ taˉ la ve awˬ hpfuhˇ leh caˉ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ dawˇ cawˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ hpfuhˇ k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e te taˆ cheˆ le k'oˆ leh k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ceˇ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ maˇ hk'aˆ ve htaꞈ nyi leh awˬ hpfuhˇ taˆ cheˆ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve le. Peuˬ k'o hk'a leh, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw lo mawˇ teˇ maˬ maˬ chaw awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ hk'aˆ te leh mehˇ k'o hk'a leh ngaˬ hui chaw maˇ g'aꞈ ca ceˇ. A ma pa taw le awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw maˇ g'aꞈ ca. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui vuiˬ a ve mawˇ teˇ maˬ maˬ chaw awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, maˇ mawˬ mawˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui chaw g'aꞈ ca ve le. Chi hk'e le cawˬ ve ceˇ. K'o yaꞈ hk'aˇ chaw kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'a leh awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ kaꞈ le, a shu yawˇ awˬ hpfuhˇ te ve chaw teˇ g'aˇ pehꞈ laˇ k'o awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ kaꞈ le, awˬ hpfuhˇ te ve awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ yoˬ ceˇ. Nawˬ ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ le, yawˇ ve awˬ suhˍ shehˆ a shaꞈ tanˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le ve co ha htaꞈ veuꞈ hk'awꞈ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˍ ve htaꞈ pa taw leh, chi pa taw leh, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ htawˇ kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ te leh a hk'e le sho k'ai ve awˬ ceuˬ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo co ha teˇ maˬ htawˇ kaꞈ paˇ taˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le ve co ha lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ mehˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ tanˇ leh a shaꞈ tanˇ leh nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ veuꞈ hk'awꞈ taˍ ve hpehꞈ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh k'o le, 21 ha hk'awꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ chehˇ le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ lehˬ, laˬ tuˬ ve teˇ caꞈ naˍ ve awˬ hoˉ ceh tiˉ maˇ heˆ, shawˉ pawˍ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ ceh tiˉ maˇ heˆ leh, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ lehˬ yaꞈ nyi ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo le, g'a kaˇ chehˇ ve le, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le ve co ha lehˬ ceˇ, miˬguiˬ chi teˇ maˬ lonˉ ve vuiˬ leh pa kaꞈ, ngaˬ hui ve co ha htaꞈ veuꞈ hk'awꞈ maˇ g'a, veuꞈ pa maˇ g'a, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ lo ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ, yaꞈ nyi ve awˬ hoˉ awˬ naˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma pa taw leh mehˉ k'ai chehˇ ve le. Bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a mawˬ ve le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpfuhˇ maˇ teh ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ teh ve htaꞈ pa taw leh, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chaw hk'e leh ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ meuˇ awˬ meuˇ mehˉ k'ai chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ha kuiˬ chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ chehˇ ve le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve laꞈ sheh leh te taˍ ve bon yehˬ lonˉ chi ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, cuˬ daꞈ pawˇ daꞈ taˍ leh hk'aw taˍ kawˍ taˍ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ lonˉ teˇ maˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'e te k'o, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ lonˉ chi awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a peu-eˬ chi ve awˬ hk'aw leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ hpfuhˇ g'a te ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ na g'a ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o hk'e leh, aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui suh iˉ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ mawˬ le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ yanˇ maˇ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve, yaˇ nehˬ ceh cawˬ ve, aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui mvuhˇ guˇ yaˇ cawˇ yehˬ hoˆ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, bawˬ re yaˇ kaꞈ k'oꞈ-e peuˬ laˇ k'o, ngaˬ hui yaˇ nehˬ cawˬ hk'e leh chaw kaꞈ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ maˇ cawˬ le. Teˇ g'aˇ k'o tiꞈ hteˆ, teˇ g'aˇ k'o htaˇ po htaˇ, teˇ g'aˇ k'o liꞈ hkawˇ k'a k'o hk'e leh maˇ cawˬ le. Meuˇ paˍ le, bon lawˬ maˇ g'a le. Mvuhˇ guˇ yaˇ gaˬ laˇ k'o, ngaˬ hui suh iˉ bon lawˬ ve chaw g'a k'awꞈ hoˆ lawꞈ lawꞈ k'ai ve le. Teˇ shiˉ shiˉ k'o bon lawˬ maˇ g'a ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ le. Suh iˉ bon lawˬ htaˇ meh, yaˇ nehˬ ceh bon g'a lawˬ ve tehꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ taˍ le. Nawˬ hui yaˇ nehˬ ceh g'a la ve meh, awˬ kaˍ awˬ nu maˇ g'a la kaꞈ, teˇ g'aˇ kaꞈ k'oˆ tuˬ maˇ heˆ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ taˍ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ maˇ k'oˆ le. Yaꞈ hk'aˇ chaw maˇ mawˬ le. Aˬ ma pa taw le, awˬ hpfuhˇ te ve awˬ ti maˇ gaˬ le. Chi pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ a shu yawˇ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ kaꞈ shiˍ leh, a shu yawˇ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ yuˬ yuˬ mawˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ co caˇ ve awˬ hk'aw lo, yaˇ nehˬ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ tuˬ awˬ hpfuhˇ teh tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yaˇ nehˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ hkanˍ yuˬ taˍ leh, a shu yawˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ hk'a leh teh leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ shaˉ puiˉ tuˬ a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ, awˬ lawˉ peu teˇ maˬ awˬ pon, awˬ lawˉ peu teˇ maˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ lawn awˬ lonˉ hk'e leh hk'aˬ hk'e le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ co ha hpawˇ lo uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon yaꞈ k'aw sheh maˍ piˇ k'ai g'a ve aˬ miˍ kawˆ faiˇ awˬ g'euˆ lonˉ g'a hpehꞈ ve k'oˆ leh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ htaꞈ lehˬ co ha hpawˇ lo uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon kaˉ loˉ ma teˇ maˬ te chehˇ ve yoˬ. Maˍ piˇ sheˆ piˇ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e leh ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo co ha hpawˇ lo uiˍ la daꞈ la tuˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a maˍ piˇ ve yoˬ le. Yaꞈ sheh awˬ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'oˆ k'ai taˉ peuˬ le. Yehˬ k'a ca ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve, kanˉ te ve le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ awˬ paˆ meuꞈ daꞈ ve chi hk'a peu-eˬ ceuˬ ve chaw, yonˍ peuˬ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ yaˇ nehˬ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le chaw hk'e leh, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ nyi leh aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ yuˬ tehˆ leh ngaˬ hui chaw g'a dawˇ cheˆ tuˬ ve le. Yehˬ k'a hk'aˬ hk'e te g'a ca tuˬ ve le. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'aˬ hk'e te g'a ca tuˬ ve le. Kanˉ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le. Awˬ chawˇ awˬ paˆ hk'aˬ hk'e te g'a meuꞈ daꞈ tuˬ ve le k'oˆ ve chi awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chaw kaꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ le. A shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ leh dawˇ cheˆ ve awˬ ceuˬ te tuˬ ve awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw, hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve hk'a peu-eˬ, hk'a caˉ daꞈ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ co ha hpawˇ lo uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon le, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ tcuhˆ yeˬ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, teˇ shiˉ le le ngaˬ hui Sunday school maˍ chehˇ ve, liꞈ hpu maˍ piˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o hk'e leh, teˇ shiˉ le le 8 naˍ riˍ 9 naˍ riˍ ngaˬ hui liꞈ hpu maˍ piˇ chehˇ ve yoˬ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ. Hk'e k'o hk'e leh, liꞈ hpu maˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ yanˇ k'awꞈ shawˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 52 shiˉ cawˬ ve le. Ngaˬ hui bon kanˉ teˇ hpaˍ shaꞈ paˍ shaꞈ ma teˇ hpaˍ cawˬ kaꞈ le, teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ teˇ shiˉ teˇ shiˉ le, mvuhˇ shawˉ k'o yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ liꞈ hpu maˍ piˇ ve, kanˉ te jaˇ awˬ maˍ jaˇ awˬ dawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ hk'a lehˬ k'awꞈ shawˍ nyi nyi le. Teˇ hk'awꞈ ve 52 shiˉ cawˬ ve le. 52 shiˉ cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ ma 365 nyi cawˬ ve awˬ hk'aw lo, teˇ hk'awꞈ ma teˇ shiˉ kaꞈ maˇ k'ehˆ maˇ haˆ leh awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ngaˬ hui liꞈ hpu henˇ la ve k'o hk'e leh, teˇ hk'awꞈ ve G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ henˇ ve awˬ 2 nyi leh 4 naˍ riˍ cawˬ ve le. Yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ 2 nyi leh 4 naˍ riˍ cawˬ ve, Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ a shaꞈ i htaˇ kaꞈ taˍ leh, 10 hk'awꞈ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ shawˉ le le, hiˉ naˍ liꞈ k'awˇ naˍ liꞈ maˇ ve maˇ jaw k'ai ve awˬ hk'aw lo hk'a lehˬ henˇ la k'o hk'e leh, 10 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, 21 nyi leh 16 naˍ liꞈ cawˬ ve 100 pa kaꞈ maˇ biˇ le. 10 hk'awꞈ ca ca mehˍ le, teˇ nyi kaꞈ maˇ haˆ le, 1 naˍ liꞈ kaꞈ k'awꞈ nawˉ maˇ leh, 10 hk'awꞈ coˇ caˇ leh mvuhˇ shawˉ te, mvuhˇ shawˉ hiˉ naˍ liꞈ k'awˇ naˍ liꞈ teˇ nyi le le liꞈ hpu henˇ la kaꞈ, 10 hk'awꞈ gaˬ k'o yaˇ k'awꞈ shuˍ nyi, 21 nyi leh 16 naˍ liꞈ ceh cawˬ ve law le. Hk'aˬ hk'e te-o. 10 hk'awꞈ hk'awꞈ gaˬ kaꞈ ngaˬ hui maˍ jaˇ-oˬ dawˇ ve le. A shaꞈ ma hui maˍ jaˇ-oˬ mehˍ le. Sunday school maˍ jaˇ-oˬ tehꞈ dawˇ ve, awˬ yanˇ k'awꞈ shuˍ nyi ve awˬ 10 hk'awꞈ gaˬ kaꞈ 100 pa chaw maˇ biˇ lawˬ k'oˆ ve le. 10 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ nyi k'awꞈ shuˍ nyi k'o hk'e leh, 3650 nyi cawˬ ve, 100 pa maˇ biˇ le. G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ henˇ ve. Hk'e k'o teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'e leh, Christmas cawˬ ve laˇ, caˬ suhˉ caˇ ve cawˬ ve laˇ k'o k'o, Sunday school maˇ cawˬ le. Bon te hkehˉ te ve awˬ yanˇ cawˬ la k'o, Sunday school henˇ ve awˬ yanˇ cawˬ maˇ cawˬ. Oˇ kaˬ lo kaꞈ awˬ yanˇ k'awꞈ yawˇ k'ai-oˬ le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ laˬ le. Oˉ k'oˍ naˍ ve, chehˇ haˍ ve, juˬ shiˍ henˇ ve htaꞈ pa taw leh, kanˉ maˇ taˇ ve htaꞈ pa taw leh le, awˬ pa e maˇ taˇ leh yaˇ laˬ maˇ gaˬ le. Chi hk'e le ve awˬ yanˇ k'awꞈ nawˉ baˬ k'o hk'e leh hk'aˬ ma e cawˬ le. Le, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon le, le, g'aˇ hteꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kuiˬ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ law. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'awꞈ nawˉ le ve le, hiˉ naˍ liꞈ henˇ kaꞈ maˇ g'a taˍ, 15 miˬniˬ ceh g'a henˇ taˍ ve kaꞈ cawˬ ve le. Awˬ yanˇ chi hk'e ve k'awꞈ shuˍ nyi le, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ le, co ha uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon le, liꞈ hpu henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e taw taw awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kuiˬ chehˇ le. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ nyi, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ nyi leh, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui co ha uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ henˇ jawˬ leh na yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi hk'a shuˍ shuˍ le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ tiˉ k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo chehˇ taˍ ve awˬ hoˉ awˬ naˍ, awˬ pa awˬ e, awˬ viˉ awˬ nyi Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai g'a ve, sheh maˍ piˇ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ hoˉ naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, nyiˇ law teˇ law ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ geh laꞈ sheh caˇ ve awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ shehˍ hpaˇ, sheh k'ai shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kanˉ awˬ baˬ hpawˇ awˬ hk'aw hpawˇ cawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh caˉ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, bon hoˉ bon naˍ teˇ hpaˍ, awˬ hoˉ awˬ naˍ teˇ hpaˍ cawˬ hk'e leh, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui htawˇ kaꞈ loꞈ e leh teˇ geh teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ laꞈ sheh caˇ ve awˬ hk'aw lo lehˬ, te maˍ piˇ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ le. G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo teˇ geh lehˬ, coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, aˉ lehꞈ hk'e le mehˍ ve awˬ hk'aw cawˬ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, naˆ hoꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ paw g'a ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ kanˉ te shehˍ ma hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo cawˬ ve shaˍ paˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ, bon hoˉ bon naˍ teˇ hpaˍ, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a lehˬ henˇ yuˬ leh yawˇ hui htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo hk'a lehˬ henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, nawˬ ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ lehˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo te puiˉ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ te shawˉ laˇ chehˇ ve, te jawˬ laˇ chehˇ ve awˬ ti Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ htawˇ kaꞈ taˇ leuˉ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo uiˍ ve i ve awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ hk'a lehˬ chi a lehˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve awˬ hoˉ awˬ naˍ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ nyi taˍ leh, coˇ caˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Caˍ Pawˇluꞈ lehˬ, Tiˆmoˉseˍ htaꞈ nawˬ a shaꞈ i chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu nawˬ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a k'oˆ tuˬ awˬ pon, tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, daꞈ kehˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve yuˇ kuiˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, chi hk'e le ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ hui ceˇ caˬ lonˉ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ngaˬ hui ve ceˇ caoˬ lehˬ, yaˇ nehˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ law kuiˬ piˇ g'a ve awˬ ti lonˉ hpehꞈ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hk'e le awˬ g'euˆ paw piˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon a yehˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve leh, le miˬguiˬ chi hk'aw lo aˉ lehꞈ hk'a shuˍ awˬ g'euˆ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve ceˇ caoˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ te tuˬ ve kanˉ lehˬ, naˍ baꞈ teˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ nyi mawˬ puiˉ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon a yehˇ uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ hk'a leh shiˍ tuˬ a yehˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ co ha hpawˇ lo uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ hoˉ te leh shiˍ k'ai sheh k'ai g'a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ chehˇ tuˬ a yehˇ uiˍ jaˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˍ piˇ shawˉ piˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai chehˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui coˇ caˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ a yehˇ uiˍ jaˇ. Chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shiˍ k'ai laˇ ve, sheh k'ai laˇ ve, maˍ laˇ ve, a shaꞈ teꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui meh maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh g'aꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon a yehˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ te tuˬ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na g'a piˇ g'a chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hpehꞈ tuˬ a yehˇ uiˍ jaˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, yaˇ nehˬ htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai g'a chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ tuˬ a yehˇ uiˍ jaˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ lehˬ, yaˇ nehˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ tuˬ a yehˇ uiˍ jaˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi lehˬ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ leh, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ na yuˬ leh, le, coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ na g'a piˇ puiˉ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ tuˬ kaꞈ a yehˇ uiˍ jaˇ. Chi hk'e le ngaˬ hui coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh na g'a piˇ leh, yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ ve sheh k'ai piˇ ve ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ peuˬ ve ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htawˇ kaꞈ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo le shu awˬ pon awˬ g'euˆ paw piˇ g'a ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, shu awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ bon cawˬ ve aˉ lehꞈ mehˍ ve aˉ lehꞈ hk'e le hpehꞈ leh, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve yaˇ nehˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ piˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ.